Cukuru ya Saint Mark Kiutine Igembe Central ni baremi kwitha gikeno kiao nyuma ya Mutuma Ntwithinkia uria wari mukariri giti wa mbondi ya cukuru iu kujukia kanya ka ngavana wa Meru. Batongeretwe ni mwarimu munene Joseph Muriungi, ni barombete Mutuma kuririkana iromba riawe kiri bo ria kwagirithia cukuru iji. Kungi na kumbe umbithi ni batariritie gikeno kiao kinya bo bakiromba Mutuma kuririkana rutere rwa Igembe na cibitari ya ajie ba murimo jwa kansa. Marion Karugi naraniritie na achore baba ba ngavana. Nyuma ya Mutuma Ntwethingia, uria urari munini wa ngavana Meru kunyuithwa muma utuika ngavana wa bana kauntine iji, nthuki mbithi kuuma Maua batithite kuwirwa kwoo na kumwendera kaita keya ka utongeria Meru, bakiuga bena wirigiro bunene ati ya nthuki mbithi akaboleria bwea kiri manifesto yawe, nontu ni bethiritwe bakimwata mbaru rwendone ruria rurari rurumu kujukia utongeria buu. Kwenda pongeza kana congratulate the newly inaugurated governor in Kenya, His Excellency Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia, nontu bwa kuyokia county ya Meru. Itukuhope na itukwirigira maendeleo yakambirie kuoneka ground as compared to the last 2 years and a half. Mheshimiwa wetu Mutuma uria twendete kabisa, thaa ii nontu uri obisine, it is the high time ubati kuoleria budget, kinya ithi supplementary budget irarirwe ni Speaker Bundi, kenda bomba kukirukia maendeleo ya mea ya budget i focus kiri mwananchi. Cibitari yetu ya Nyambene, rikana itugwite yakwe cancer center, kenda antu betu bomba utungatirwa haraka, nontu cancer ni kuoneka nyingi muno mwiri ona yo Embe. Itukwigua batuwiritwe sana sana asa youth, na itukwigua interest cia baatu tukaria Gen Z kana youth kana mbeu mbithi cikaumba kwithira ciikonsindwa. Itukuromba ngavana nontu ukuma utwaililirie cibitari cietu, barabara, utucinjire ithima nkenda antu betu bakagunika. Turombete kwithirwa twi mwatha njara twi akari ba Meru County, kwina Gen Z babaingi sana sana, na bari bo nkuromba ma gavana wetu Bwana Mutuma ombe kwithirwa akirita abo ngui. Inkumenya thaa ii kwina antu babaingi sana sana baria bombete kwithirwa bae musukuma nikenda omba kwa gavana, baria bombete kwithirwa bae musapoti, antu babaingi sana sana, lakini inkumenya kwina atongeria baria ba ombaa kwithirwa betongerua inda. Baria bo nkwenda Mister Mutuma omba kweba, ikenda omba kwithirwa etethia antu ba Meru. Mheshimiwa Ntwethingia, hii vita tumepigana na Mungu ametupea ushindi, so we hope that kona zote na aku onthe a Meru bari na ioro ki speech noro we kinya bara bathamire Meru nontu bwa ndrama iria iri aku ibacokere ikwithira Meru, we are moving forward. Narererie kweneza urumwe, naraugire inya Kawira Mwangaza akaurua, na wetwa urumwe ungi kana ungi kana ungi, twendane na twatanire, Meru County iendelee, it's upon Mutuma. Ndaromba Murungu o thiri amwe uume na umenyo, awatanithie Meru County, nontu nkwitikia aria kwina thiri, mantu amaingi jabwithika. Cokerie our MCAs nkatho. They have worked tirelessly kenda ba make sure, yani, njani ii bakumba kwithira baki revive Meru County again. Ki all leaders, Meru leaders, kintu kiria kiumba baromba, nkabaromba tafadhali, kwa heshima kubwa sana, bombe kwithira bakia Mutuma peace of mind na piece of advice, nikenda akomba kwithira akirun Meru County, nikenda tukonda kumba kwithira tukiona maendeleo. Kungi nakuo, cukuru ya primary ya Saint Mark Kiuti ni utongeria bwa mwarimu munene Joseph Muriungi, iria iri rungu rwa kanisa ya Methodist, ni bakunguirite ngavana Mutuma, ura bakuana ari mukaririte wa mbondi ya cukuru iji mbere ya atatonya thirikarine ya kaunti, na ara babwithitie maromba ya ucokia nkatho kiri Murungu nontu bwa ukiria umwe ucio. Leo tuko hapa kwa ibada ya hadhuri hii ili tusherehekee na tumsifu Mwenyezi Mungu na kurudisha shukrani sababu ya mmoja wetu aliyekuwa chairman wa board ya Saint Mark's Ndoleli. Mungu amemwinua kwa kiwango cha juu, akawa gavana wa Meru. Na sisi tumekuja hapa sasa tuambie Mungu asante. Na tuseme pia, Tuko pamoja na wale wengine wote, wenzetu wote wa Meru, tukisema gavana wetu, Mungu amlinde na amwelekeze vyema kuongoza Meru. La pili, nataka kusema ya kwamba wakati alikuwa hapa akiwa chairman wa board, alituelekeza vizuri sana, na tunamuomba, sababu tunajua the type of man he is. Vile alikuwa anatuongoza hapa shuleni, hata Meru County, he is capable of doing the same. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kushukuru Mungu na kusema ni asante kwa sababu mmoja wetu ameinuka. Bwana asifiwe. Sisi tunajivunia kwa sababu tumezaa gavana. Na sisi wana Saint Mark, siku ya leo tumesimama kuombea Mutuma, Mungu amwezeshe, ampe nguvu, amuondoe kiburi, ampe uwezo na mawazo. Bwana asifiwe. Tunaomba Mungu ampe wisdom, understanding and knowledge. Bwana asifiwe. Ndio aweze kupeleka Meru mbele. Tunaomba kwa ajili ya Reverend Isaac Mutuma, uendelee kuwa pamoja naye, endelea kumwongoza, endelea kumwonekania, aweze kuelekeza kaunti yetu na njia ambazo zinafaa na njia ambazo zinakupendeza wewe. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.